Ndai gaw chapel nga re ai. How many people hold this? About 300. Masha 300 ram mai nawku ai shara re ai, ndai gaw. A man ndai hpe, ndai chapel hpe anhte lang na nga tim mai. Rai timung, tara mi na meeting room dai mahtang gaw anhte hpe free lang shangun sai re majaw, ndai gaw lang na nga yang gaw additional charge rai yang rai wa na, atsawm n chye shi ai, dai gaw lama sha dai. Charge n galaw yang mung n galaw na, dai gaw bai hkrup la na. Ndai gaw, ndai maga de gaw, bang marai 44 mai yup ai hku re, ndai gaw. Ndai cabin, cabin kata de mung, ndai bathroom ni yawng hkra hkrai, hkra hkra renovate galaw da re ai hkra hkrai shara. Cabin rai nga, cabin ndai gaw mi yat kata kaw na kayat da hte maren marai 28 mai yup ai cabin re ai ndai. Yawng hkra kata de gaw grai hkra hkra galaw tawn da yawng hkra. Wora gaw meeting room nga re, wora gaw anhte ni, mi yan na anhte ni masha grai law mai shang ai, hall hkan kaba re shinggan hku na kayat tawn da. Ndai gaw chapel mi marai 300 ram mai nawku ai chapel re ai. Marang grai htu taw nga majaw, sumla atsawm sha n lu kayat la sai hku re. Ndai gaw Dawkins Memorial Building nga re ai. Ndai kaw gaw gawk manga rawng ai, gawk manga rawng ai kaw, mitazu hte re, ma hte re ni ndai kaw shara mai jahkrat na re. Ndai gawk kaw gaw marai kru mai yup ai. Ndai gaw shagawk, microwave ni tawn da ya. Dai langai mi mung marai kru mai yup ai shara re ai. Ndai kaw ma gawk langai mi, ndai kaw gaw marai masum mai yup ai. Kaw gaw marai langai. Ndai gawk hte, ndai gawk langai mi gaw, ndai gawk lahkawng jaw gaw namdum hka shin gawk pawng ai hku rai nga, wora maga ni ta, marai masum rawng ai gawk hte ndai marai langai yup ai gawk gaw namdum hka shin gawk pawng ai. Ndai gawk langai mi gaw marai mali mai yup ai gawk re ai. Ndai mi na, ndai nta kaw gaw family hte re ni hpe shara mai jahkrat na hku re ai. Ndai kaw gaw gawk manga rawng ai. Ndai gaw kyem shinggan kaw na yu ai rai sai, ndai gaw chapel. Ya bai marang htu wa sa law. A meeting space. Oh, great. In the storage closets. Lake hpe nang kaw na mu hku re ai ndai, yup gawk kata, yup gawk shara kaw na htaw, lake hpe mu mu lu na hku re. Dai gaw bunk bed ni rai sai. Okay. So each side, this whole side sleeps 28 people. And there's four bathrooms on each side. So there's a total of Oh, bathroom ni rai sai, grai hkra hkra galaw da ma. Ndai gaw shagawk. Ndai maga 150 shang ai re, shagawk ndai maga de. Turn the lights on so you can take pictures. Oh, ga masha ni wa. Ndai gaw shagawk re, shagawk. Ndai gawk ngai mi gaw masha 150 ram mai sha ai. This little room over here. Ndai gaw beach volleyball sup mai ai, ndai gaw. Ai na she basketball court ma nga ai, ndai basketball court nga ai. Hka makau kaw sha re ai, ndai. Ya, ndai kaw gaw, ndai shagawk, shat sha shara kaw na kayat taw nga re, marang htu taw majaw dai ni gaw. Rai na she, htaw ra ya mu mada nga building gaw chapel re ai, ndai gaw chapel, hka makau kaw sha re ai. Ndai gaw meeting room mai galaw hku re, anhte ni ndai gaw, ndai gaw shara lahkawng. Ndai gaw meeting room re, grai kaba ai, anhte na matu marai 300, manoi 400 gaw apyaw sha mai nga, mai zuphpawng mai galaw shara re ai, ndai gaw, ndai mung lik makau kaw sha re ya, dai ni anhte ni sa shaloi gaw marang grai htu taw majaw, shinggan hku na sumla tsawm tsawm rai n lu kayat mat sai hku re. Stage re ai. Stage mung loi sumra mi pa ai hku gaw rai nga ai, anhte ni htawng ka zawn re ka na gaw, ndai gaw atsawm sha shang na hku gaw rai nga ai ngu.